Amoto wunu weng ma tyeno tye kedwa i Wan Luo TV. An Alike David Martin ma abibedo ka doro yub ma watye kede tin ka ma wabinywako lok ma kwako kumalo me Uganda. I cawa man, lok ma wabinyamo a ki i kom lok kom kwir ma pud okato akata. Wamito neno ngo ma otimme ki FDC i kumalo me Uganda, ngo ma oweko gurwenyo kwir tutwal. Dong ka in itye ka mabor, ci a ki Kampala, ka itye a ki Arua, ka itye Kitgum, ka itye Lamor, ajolo wun weng i wang o pa kaka ka ma wabinywako lok ki omera ki lamera ma tye kany. Man ludito me pati pa FDC ma gitye gulu kany. Omera an ajoli. Apwoyo tutwal, apwoyo David, apwoyo un ma wutye ka winyowa, un ma wutye ka nenowa ki i twak piny me lobo Uganda wa ki ma woko ducu. An ya yom ni atin atye i program. An nyinga Maurice Odong. An aye apud tye City Councilor me acel ma tye acung pi dwon lwak me Laroo Pece South i Gulu City Council. Dok ki i party FDC an atye larwec madit pa party i Pece Division. Apwoyowu tutwal. Iya yom ni tino tye i program. Kakare, ajoli lamera. Apwoyo matek David Alike, lwak ma gitye ka nenowa, ka winyowa, apwoyowu bene amotowu matek. An nyinga Lalam Florence, an atye lacoc madit adada pi pati FDC pi Laroo Pece Division. An kono bene Lubanga oye oweko i cawa-ni atye macalo foundation pa Gulu City macalo City Councilor 5 pi Laroo Pece North. An ajolowu matek dok apwoyo. Kakare, ka pud idonyo adonya i ceng baraja ki ceng adek, ca acel nio wa ca aryo nongo wan watye i wang oo pa kaka. Pi man, an amito cako lok kuman. Amito waco congratulations bot wun, wun adek, pati pa FDC ocwalo adek i council pa city mayor me Gulu, kun naka jwi onongo opong ni nyim. Omegina, amito cako ki bot in Honourable, ngo mutime ki pati pa FDC? i wange kwir-ni. Ber wun ma wutye ka neno ki winyo wan i nino matin, iya yom tutwal. Pud dok anwoyo iya yom ni atin atye i program ma watye anywako kidwu lok ma tye kikelo i wi meja. Ka waye wacak neno gin ma otimme oweko tin wan adek keken aye kuc ki gum pa Lubanga oweko wan okato kwir me cito i City Council. Ci jami ma myero kingi iye tye dwong tutwal ladit David ki lamera ki wun ma wutye winyowa. I nenona me acel tye tutwal ni kwir-ni obedo nen calo tye i kin cungo mo ma dong pud kipyem iye loyo. Pyem ma kipyem iye loyo-ni okelo jami madwong i cwiny dano. Me acel teto lok madongo. ma kirete i wii nyo kiremo i wii ni rem ma in pe iromo bedo ki niye ni lok eni-ni lok ma kiromo teto ci kikelo i kom in lacung moni-ni. An ka dong kiyaro woko, lwak dong aye ngiyo. An ka inen lok eno kiteto ma romo kelo niye ma a ki bot lwak-ko mapopol, ci in di inyono peko pa lok ma nongo kiteto i komi me nino acel. Me aryo, gin ma tin weko peko dong orumowa oko i dyeceng amac-ci, en aye ni adadane i kin pyem ma tin dong kineno i lobo Acholi ma dong tek loyo en aye tic pa cente. An ka ineno pati FDC pe tye ki cente ma gwoke dul ma a ki i pati mukene tye kwede. Amito miyo labole calo jo ma tye i dog bolo pa NRM. Gin aye tye i gamente, gin aye tye i twak piny mapatpat weng dok gin aye loyo cente. Kuman ma an ka ineno ciling ma kiyaro dok kiketo woko me reto neno ni Odong opoto, neno ni lamera Florence opoto, neno ni omegina ki lumegina mukene ma gucung i rwom mapatpat gupoto. Adadaine ni lot eni nyo racaci omako jo mukene. Wan eni walwonge dok wamoko ni wan aye otye i kin jo ma nen calo gum okayowa ki i kin racac ma cenne okelo i komwa. An pe pe tye me lawic tutwal me nene wakato, kun bene cente owok mapol-li, kitwa moni nen calo wun lubol kwir wuneno ni kadi bed ti cente bino ba, litini i ini nyo joni i ini kitgi moni dok papatte tye, ma ciling ma wun wumiyo-ni pe bikelo alokaloka mo tutwal. Oweko tin wan iwa yom ni watye ka nyutte dok wayaro botwu ni ada wan aye dong pud gumo kayowa me cung macalo dwonwu i laroo pa Ecau. Ento dwonge weng jo mua ki i dog bolo pa pati NRM ki jo mucung pigi kengi ma te pati nyo gang pa migi gigwok peke aye nongo bene gitye adonyo i City Council. Ci dong ka ineno donyo pa cente tutwal okelo lweny, teto lok i kom dano okelo lweny. Lok ka me adek en aye ni. Tic ki yo mogo ma pe pore ange atir bene cik pe ye ni onongo kitii kwede i yo onyo i kare me bolo pii. En aye tim bwura i level ma malo, tim bwura ma rwomme dok okato kakare oko. Pien ka ineno jo mukene tweyo music system i wi motoka gi ci waci ni i wang obol kwir ki NRM, wang obol kwir ki jo ma kit eni. Pien ka ce pe itimo meno ci pe ibed ki ur ni danne weng bipye dok elum. Ci inongo bene ki i cwiny labol kwir waco ni ma cito ka bolo kwir waci ni an adek ngwec. Itye nene? Onyo lok me bwura. Lok me bwura obedo tye waci ni an ojonne adek ngwec. Adek ngwec eni nyuto ngo bot in, nyuto ngo bot an, nyuto ngo bot wanne weng ma lubbe ki adwogi ma kwir ma kwir dong okato. Ma kibedo wacone i wi redio. Pe dong i redio keken, music system ma kiwoto kwede. Yes. Ci inongo ni intimidations kit ma Lemon owaco kwede, rwomme tye ma oito. Labolle, ka ineno gin ma otimme i cabit ma dong dano tye ka yubbe me cito ka bolo kwir, Gin a Lemon olwongo ni heavy deployment. Ki kom lok, in pe iromo kwanyo a full battalion ni operating i Gulu town, i Gulu city, ma dano tye ki i adamgi tye ka neno ni kwir ni eni myero kibol ki kuc labongo ayeleyele. Ento inongo ni gitye ka tingo kit muduku ma naka yam onongo dong kimito, i neno pa dano pe omyero dong onongo kinen I dye dano kuman ba, kitingo LMG pa lgwok, kitingo RPG pa lgwok, kikateo ki nyige ni weng i cingi tung acuc nongo imako oto me ngo? Ci en in itamo ni pe tye i kin gin ma gwoko temo loko cwiny dano ni aa wek ngwec ki can ma wan odeno pi mwaka 25 30 i kumalo me Uganda ni onwongo ni gin ma omyero an atim kadi bed ti onongo amito onyo pe amito omyero dong aminigi wek diki maca pe kikel woo-ni i koma. Eni tye i kin gin acel aryo ma nyuto dok yaro ka maleng oweko FDC ma muduku-gi peke, FDC ma uniform me monygi peke, FDC ma cwiny me bwora ki ngo peke-ni onongo jo manok me Kara City. Ka ineno kwir ma president onongo i kumalo me Uganda ni kong wek wapenye. President pa FDC ma Engineer Patrick Amuriat en otingo bandera ne ni i Northern Uganda nyo i Gulu i Acholi kakany onongo FDC aye loyo pien wan aye odeno can ma dong rac loyo ento inongo ni kaweng Museveni aye oloyo. Nyuto ni lakit tic ki bworo ki teto lok madongo ni otiyo me kelo kwir me lworo i cwiny dano oweko dano ocito bolo kwir kaken. Pe ibolo ki miti ni. Kakare wek apeny kono anena. Florence, jo okene tamo ni i wangi FDC was very disorganized. Gin mo ma nyuto ni gin guyeke adada pi kwir-ni bedo wai pe. Wa lok dog lok ma gukate kwede be pe tye. Ka ineno kwir ma obedo i kin cite ma mekwa i Gulu ka eni, ineno Okwanga obedo ki structure ma mege, lok mo wai bedo ka time bedo cite be tye. Ci jo okene wai ni Pa FDC obedo mere ka yette kene. In iloko iye ningo? An atamo ka i kom lok ba viewers ma megwa pe tye kakare. FDC en aye obedo party mo ma i dog kwir-ni wabedo dong very organized dong ma loyo tim mo keken nyo ma loyo party mo mapat. Kong mukwongo ka awaci cimmiwa party mo ma gubedo ka wot oko kita wawoto kacel ki lakodi team work nyo tic kacel. Teno kwot kita FDC oteno ni obedo peke, en onongo neno i kom FDC keken. Ento ngo ma an aneno lok eno ma in ipenyo ni omera like, tye lok ateta ma en aye kitiyo kwede matek adada. Lok ayeti. Lok ayeti eno ni gin ma pe Lawang otime. FDC acel pe obedo ka yeto Eno ni okolo. pe otime. Gin ma an angeyo en ni en dano ma cwinye tek waco lok ada. Ento gin obedo ka timme ba. NRM guyubbeo. Gin ongeyo ni meya, lacung pa meya pa FDC ni dano matek. Omiyo gin oguro wigio gutamo ni ka pe dong wakatti ki strategy mo ci ada joni bigonowa o. Omiyo gin otiyo ki propaganda ni watiyo ki lok aleb yet. Koni dok bene ipenya ni ka dong kumeno pingo bol kwir pe nongo dong gu defending ni yet obedo peke. Gin ma obedo ka timme en ni, jo-ni otiyo ki kit ryeko mo ma kette calo kacokke me rali ka tye, kiluto lu NRM moni kiculogi acula ba, gin nyig ariya adek moni, gin omyero gucito ka intimidating dano nyo ka miyo lworo i kom dano. Dwongi nongo lamal, inongo mogo rali ma dano tye iye miya, gin lu NRM moni nyig ariyo keken ento dwongi longo. Loyo pango pa jo ma tye ka mito lutela ma atir-ni. Gin ma dong obitimme. Ci dano aryo adek-ki. Eweko dano woo pien lu FDC gulu nongo ni dwongo twal do. Gin aye gubedo bolo kwir kane ci dano lumu meno aryo adek-ki dong goyo dwon-gi o. En dong atye ka keli en pien dano ka tye ka winyo lok ce jo moni gitye gitye ngo kero gi kimiyo dano ma kiculo acula tic kwedgi tek ba. Dano ma ngeyo ni an atye ka timo gin mo moni, cene moni tye ka bino ka donyo i taja, keto cwinye oweng. Aya, medde jo ma tye i rally nongo bene pe gitye ka pe gitye ka tamo ni kit gin ma kumeno gwoko bitime ineno. Ci gin gidange ma gi disorganizing rally o me neno ni lok pe owoto maber. Ci i nge gin ma dong timme, en jo moni ma nongo myero gumi cwak i kom FDC gimwole odong. I nge leb munu waco awaca ni intimidation ineno in in ka dano intimidating in nyo okelo lworo i komi ilingo ku ijeo ki nge iwaci a wange jami ne dong So tek. wange FDC ki bworo me abwora ki bulu. FDC ki bworo abwora Eh, ki dong ki, mm, eh, ki dong me aryo na amito amed ah, lok mo mere awaco ni weng lok ada gin okelo peko i komwa. Ki dong gin mukene, in ka ineno kwir me wangi ki to bolle kwede ba, voter turn-up nyo bol kwir obedo lapiny adada, obedo lapiny adada ma angeyo ni tyen lokke nyo factors muweko muweko gin ma kumeno otimme-ni tye iye dwong. Ento acel i kine en aye ni NRM otiyo ki social media i kare ma nongo kwir pud pe oromo me kelo bura. Dano obedo ki lworo ni lweny obitimme. Dano obedo ki lworo pien kiwacci, Ka icito ka ngo? Ka icito igweno kwir tum, lokke idokko gang. Pi lok ka Korona, pe omyero wugure kunu. Ineno we? Ci dong ipenye ni, Ka nongo nene kingeyo ni Korona dong tye, pingo nongo kwirne kiketo obedo tye? Onongo myero kwir obed peke, kidiyo obed anyim. Ci dong dano obedo ki lworo ni, Kwir-ni kadi acito agweno, ci adok koko cen gang, abingeyo nining ni kikwano en mega ma agwero-ni? Omiyo dong pol pa dano dong guwacci, Ah, kwir-ni dong kara konye pe, kwir dong kikwalo con. Ci lworo obedo tye, ki dong gen bene ma dong orwenyo, gunongo ni konya acito ka bolo kwir dong ngo? Dong peke. Ki dong lok moni ma obedo bene ka katti ni, Wangi lweny obibedo tye, wangi lweny obibedo tye. Ineno we? Bene ka iporo ki gin na Acholi oneno gin otimme i Kampala. Lunup, jo me nup ma kwogi orwenyo i yo mapatpat ma inongo ni gamente en aye okelo rweny pa kwo enoni, okelo lworo matek adada i kom Acholi. Ci gin obedo ka wacci, Wan wange wadeg ngwec, wange wadeg lweny. Ci omiyo ada pol pa dano gungo, gu withdrawing o, pe gucito ka bolo kwir. Ci bene lakite bene okelo okelo effect enoni obedo tye. Medo iye i kom eno, wod ladit David ki wun ma wutye ka neno ki winyo gin ma wan watye ka kati kwede-ni, dit pa jami ma otimme ba mapat ki yubbe pa FDC calo party pi election eni-ni ocakke wa con ento I nenona pire kene kene bedo wai Korona ma obino-ni obino obino me neko jo ma tamgi pe rwatte ki tam pa gamente. Obino me diyo jo ma tamgi pe rwatte ki tam pa gamente. Ki tyen lok acel-li, gamente nyo lu NRM otiyo ki the state resources, the state power me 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 dino piny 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 jo a tamgi pe rwatte pa gamente. Because ka ineno mot kiwaco ni cik the SOPs tye, cawa me curfew tye, and cikke egoni oducu in practice. Obedo ka mako jo a tamgi pe rotte pa gamente. Ento gin timo megi labongo dic, labongo ayelayela, labongo gin mo keken. Ci ipenyo wii ni, Ka dong adwogi kwir eni dong obino kit ma tye kwede, bedo nining? Angeyo ni tye i kin jo mukene muneno tim ma gamente otimo kuman ma ni wamito restoring kuc ki kwo maber. I Kampala ki twak lobo mukene me Uganda ni weng, inongo ni kitingo kor jami mua ki i Nakasongola wa ki Bombo tye ka parading in Kampala. I wi gurofas mogo madongo ni inongo mony aye tye iye. I dye gudi kany inongo odoo, muduku, inongo gin ango. Jo ma in itamo ni onongo myero adada ni gin ocung gunen ni kadi bed in itye ka cato nyanyani, icato ki kuc, in aye gin aye bino ka goni. Ento Maurice wek adong dogi kong. Awinyo wutye ka loko lok me bwura, wutye ka loko lok me cene, lamera oloko lok ni kitiyo ki cene matek mada. I kare mukato angec ma FDCA maro loyo kwir i kumalo me Uganda ni, bwura bene onongo tye. Ma naka yang NRM oyabo cung koko bene niya gitiyo ki cene, cene pa state resources bene obedo Ngo ma dong oweko wange dok odoko pat oweko guloyo? An amito dwoki kuman ni, mapat ki keto cente i tic, alikke myero abed i kin jo ma tye ki niye ni ngat mo keken ma inen tye ki gimone tiki di weko odoko lacan ma tic kwede bedo yot mada. Omiyo i Acholi kiwaco tye kodi gweno mo kilwongo ni gweno panykel kumango. Ka ce Gweno panykel. Eh, ka cam gangi dong peke, ka ma pany kok iye, gweno dong yeco lum cito iye kunnu. Iti nene? So, e eni-ni ka ineno kit ma kitero ki obol kwir kumalo me Uganda-ni, kiketo can i cingwa, pe can ma kiketo lawor, can-ni kiyubbe iye mwaka cakke mwaka 80. Nio wa tin, 85 86, nio wa tin, wan wadoko lucan ma kadi gin mo keken tikki dong tye ma kelo dek i wi meja kadi ki ngo wang ma an dong aworo in kuman ku. Enini is one thing ma kadi idek kede mito bed ki niye. An tic pa cente i kumalo me Uganda ni onyo i lobo Acholi, an atamo ni kadi bed ni onongo cente ni kitii kede pe romo kelo adwogi kwir ma wan oneno. Labole kwir pa president. Ento kelo muduku i dye amata. Wan oling watamo ni kuc dong bedo tye muduku dong kor obed tye i barak. Wan dong onen gwok uniform keken. Ento tin kobedo kikelo gin anaka yang kitiyo ki i kom megi wa kony gini weng woko. Ci eni in ipenyo wii ni a be kiwaco ba ni ka pe ebolo matir ci pe bibedo bor ki jo jo dok bingweco i kare mukato angec. Ci dong ka wapenyi matin ka ka ma in itye iye gwok ilwongo lapwony okeco ni calo ot eni ni. Omyero dok cak gwar bar ni epal gwoki nyo ite ywete me bino ka yenyo te varanda i taun kany. Timme! Timme ko, ento ka kit pud idonyo adonya, idonyo itye ka nenowa anena wan watye i wang oo pa kaka, ka iwinyo kit ma lu FDC tye ka lok kwede, ludito FDC tye ka waco ni wangi gin girwenyo kwir pien lubol kwir pa FDC gudok wa gweno pany kel, can ma kiketo i komgi oweko dong gilubo ka mo keken ka ma cen tye iye. Ento amito dwogo kuman, gubedo can wun adek keken. i kancil pa citi me Gulu i kom dano 18 ma mukene either tye independent, angeyo pien angeyo Honourable to be onen can David tye independent, ca okene ngat mukene tye independent. Ci pol pa lwak ma tye i kancil enoni citi mene Alfred Ogwang la NRM tiyo ki majority. Wun dong wubodoro kancil enoni nining? Wubuloko tamgi nining nyo contribution mu bino nining ma wun dong tye outright minority ni? An gin amito waco tye acel Martin ki wun jo ma wutye ka winyo ki nenowa tye acel ni kono wan adek keken pien pe abibedo very sure ni jo ma tye independent ni gubidugu on our side kuman ma pien i lobo mito pa ngat acel acel. Gin amito waco ki Acholi weng ka ma in itye iye. Ni adek odong Morris ma tye ka lok-ki, lalam Florence ma lamera eni ki Andrew oto Ogweta ma peke ka kany-nyi. A message ma an acwalo bot the, the majority in the house ki wun Acholi weng okur neno material and quality on the floor of council. E enoni wan aye wabibedo break Kono anyona ki tyen, kono atela ki cing pi gamente me Gulu City Council. Enoni pyem mo pe iye. Dong walego ni wun ma wutye gwoko-ni, wuti ki kero mo keken ni wek gummi obed tye i kwo, wan okwo ci wubineno apokapoka i kom citi. Meno gin an awaco eno. Enoni keken. Lamera, in aye kakare. Tutwalle awinyo iloko lok kom Covid, ci Covid dong omako omako lu FDC keken pe dong ki ineno ni itamo ni Covid aye oweko kwine oracce bot FDC kece? Pien aneno ka lok pa Covid odiyo odiyo wa lu movement bene odiyo wa lu opposition bene iloko lok kene dano pe tye cito bolo kwir nyo gwok dano lworo lworo Covid aye oweko pe tye bolo kwir ko ngo oweko in itamo ni movement aye ocito bworo dano pe me cito bolo kwir? Eno ni gin apwoyo dok aye lunenwa. Eno ni gin kit anena awaco kwede nongo dong con ni, eno ni jami ma nongo dong dano obedo ka winyone ki i kin piny, lok ma dong dano onongo dong owinyo con ki i kin piny, Covid pe dok en aye okelo peko matek adada. Pien ka ineno kit ma dano kwo kwede ma i kin gangi, wan wabedo awot i kampen, lworo mo madit i kom Covid dok peke. Dano tye ka lworo mony. Pien ada ka ineno, obedo nen calo nino aryo onongo dong kwir kibibolo calo i nge nino aryo. Mutoka en kono tye gas ngo kiwoto ki i dye gudi. Ci enoni weng jami ma ngo ma keto ki dano lworo. An atamo kumeno. Wek ameddi, I kare ma Party President wa tye ka bino, angeyo i programme weng onongo coyo omiyo ngec ki polic, omiyo ngec ki the state department weng kuman ko, ni a i nino ma kite an atye abino ka timo campaign i Agulu. Alego ni ki ngec ma party office ma megwa i Gulu tye kwede gitye ka yube me jolo wa. Ento inongo ni kitiyo ki the state apparatus, state institution me disorganizing, destabilizing. Campaign pa ladit lobo ma mego kuman ma tye ka cung me. Ento ingeyo bene wunu FDC obedo ki lok me defiance me jemo akakara ka iweko pe wucit ka moni ci icito kumeno ko. Martin amito kwero lokke ni ki yo acel ni jemo akakara mo pe. Pien kadi bed ti waket labol ni in i babana kuman ma an latin kayo ma megi da atye ki da dano adit di ye an bene ayubo togona okaca. Dong mitte ni ka ce lok mo keken ma bino ma tye ka dino otwa-ni, omyero bene iye me woro my contrary opinion. Kuman ko? Ka di tye ka dong pe imito woro my contrary opinion, ci dong konya tekkina ki dona-ni dong ngo? This is exactly gin ma lu NRM otimo. Pien pe iromo waca ni watye ki Kaunda ground, watye ki bar Were, watye ki bar Pece, watye ki bar school Pece, right? But here comes ni itye ka waca ni pe ibetiyo ki Kaunda ground pien tye under construction. Aye. Pe ibetiyo ki school Pece pien bar Pece pien ni pe tye convenient ki jo kene. Aye. Ento awaco ni oye ati ki bar school Awere ma tye cok eni ni. Iye wan okelo tenda, iye wan okelo kom ni weng. Iye arenyo mukene timo ni weng. Ento deployment ma in ikati kwede pe onongo mitte ni ka onongo ada in iye ni an alok dok arwatte ki lwak, in iting the pepper spray ammunition eni ikel, iting dano weng ma tye loaded ki tear gas i box ite pick up ki jami mukene ducu simply to ensure ni my my campaign is successful. Kulu ladit-ti keken kicako jukone onongo pud oa ki i Omoro. Peko dong tye nining? Look at this, Onongo atamo ni ka ce adada ni in iye dok ni an arwatte ki lwak, acat tamma-ni bot lwak. Onongo myero ikonya ni wotta-ni owoto maber. Ento, in macalo in alikke, calo kit ma President Museveni oyubbe me bino gulu-ni, inongo ni mony tye engage me juko dano, inongo police tye engage me juko dano, inongo ni various arms of government kitiyo kwede to really ensure ni ladit-ti odonyo, oloko dok oa. Ento ka an ada abino ma wa nyig lacacca peke-ni, itye ka tingo gin malik ma dano pe ongiyo nenone. Eni-ni iwaco ni tye fair nining? Jema kara-ni wek adok boti. Jema kara mo peke, pien ka an a disagreeing iri nyo pe aye tammi moni ma anongo ni diya-ni, omyero in iwor bene kuman ma, other than thinking of lweny i koma. Kakare, ento man kobedo caa-ni ma pud pe wadolo te session ma watye iye kobedo caa-ni, FDC opoto kwir i Gulu apwal ni tuf. Mwaka angwen-ni, wun macalo lutela pa FDC wubitimo ngo me dok dwoko gen pa lwak i kom FDC me medo wel dano i kwir ma bino-ni Wek FDC odok macalo a dominant factor i local elections, i local gine, i local government gine administrative structure me me Gulu City. Me acel amito waco ki ni kadi bed ti adwogi kwir ma okato ni kiwaco wan opoto kwir, atye i kin jo ma pe ye dok moko. Kiwaco awaca ki in pe in opoto kwir kedi. Iya abititti ni atye i kin jo ma pe ye dok moko ni adwogi kwir ma tin dong okati ni i kom lutela mukene tye kakare. Pien ka waneno the trend of election ki i Gulu i twak Uganda-ni ducu, ci you will have every other reason not to fully believe ni the outcome is right. The outcome is not a true representations of the decision made by the public, one of thing. Pien lokke dong ci wai kikwalo kwir akwala nyo ngo? On an obvious reasons tye dok time ber. Evidence ma nyuto ni kwir movement okwalo akwala tye. Wa wecci ni kwalo kwir ni ba tye i kin jami mukene ma kadi anga pe be ruling. Me acel, inongo ni i tally center mukene total voters romo bedo 3000 kuman ba? Ento dano apar tye ocung pi kabedo adi? Pi kabedo acel. Laloyo tye ki kwir 8700. Lalub kore tye ki 910. Jo abic abicel abiro mukene mudong angec-ci nongo tye ki 20, mukene tye ki 120. Ka i. Calo meno ka kwene, let's be precise here, calo kwene. Ah, wek abed titi. So ka ineno enoni ni weng, ka imedo wel jo onongo kwir ni weng, invalid votes nga kene weng, inongo kidodo makato wel kwir ma kibolo. Ci penyo wii ni ngo? An e enoni, dano, people becomes very frustrated me cako lubo kor jami macalo kit meno pien ka iweko iter lokke bene i kot, mogo kibi delaying court proceedings pi mwaka angwen abic nongo pud itye ka ryemo jami adi? Acel keken. At the end of the day you leave it out. Kakare, Maurice awinyo lokki ki tammi kwi eni lokki nen calo lok me kwo iye. Amito miyi dakika acel wek iwac gin kite itamo ni FDC bu roc dok kwede me dugo i abambam me tela i gudo tutwalle ka wek watyek session eni. An atamo ba mete be ki cuko cwiny FDC ni kadi bed moni madit position pa mayor ni pe ononge, olo guger pig wanggi ki position ma wanongo i council eni. Pien ada councillors ma FDC onongo obedo jo matego eni ni gin ma bimoko dok bene quality ma wan wabimiyo i council bibedo gin matek adada. Ma atamo tic cingwa ki lok ma bia ki contribution ma wabimiyo i council biolo dwoko gen cen i kom dano weko gibineno ni olo FDC tye. Kakare ka in itye kedwa i wang oo pa kaka, lutelo pa FDC te waye ni wuger wangwu ki adek ma wunongo i council pa meya. Ento gin pud lulweny, dok gin ma gibicwalo i council pa meya ene kwiri ki adam mucwiny wek dwon gubed longo loyo lu NRM ma welgi dong dwong adwonga i council pa meya. Ka in itye kedwa, ma eni wang oo pa kaka ma tye pole i Wan Luo TV, wabedo iye ka nywako lok i ceng baraja ca acel wa ca aryo ki ceng adek ca acel ca nio wa ca aryo. Timbe kono itye Arua, kono itye Kitgum, kono itye Lamor, come on join us every other Monday and Wednesday between 7 and 8 when we come together to dialogue on issues uh, that, that are trending in northern Uganda. Thank you and don't go away. We, after this session, we are going on to further in-depth analysis of what it really means for the three against 16 or against uh, three of the 16 that are coming for Forum for Democratic Change, who moves from being the dominant factor to the to, to the to the to the minority group in uh, Gulu City Council. The powerful minority. The powerful minority. Thank you so much. Wait on, uh, hang in there as we go into our next session. Thank you so much.